привіт! Вже нове відео. Сьогодні хочу вже дофарбувати в спальні стіни і також вже розписати головну стіну. Ось трішечки покажу. Кому цікаво, залишайтеся в відео, ставте пальчик вверх і підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже-дуже приємно. Гарного перегляду! Я вже підготувала фарбу. Ось цією фарбою, яку я показувала на попередньому відео, я буду фарбувати. Буду розводити в більшому відеречку, фарбувати валіком, чорний колір і буде трішки бежевого. Я роблю стіни такі теплий сірий, не холодний сірий, а теплий сірий. Ну що, підготувала я усе для розмішування фарби. Навіть уже переділася, ось таке красиво. Зараз буду наливати фарбу. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Ну що, все, я її подолала, пофарбувала повністю ось цю стіну і тут. Вона така в п'ятнах, нічого страшного. Я вже не хвилююсь, тому що я вже фарбувала цю стіну, яку вам показувала. Вона теж така в самих п'ятнах була. Потім воно висохло і все було ідеально, просто рівнесенько. Зараз я вам перейду на другу стіну, покажу. Бачите, оця в п'ятнах така дуже. А ось цю я вже фарбувала, вона вже повністю висохла. Нічого немає, жодного п'ятна немає. Так, що мені ще залишилось? Мені залишилось ще пофарбувати плінтуси, батарею. Цю, що наверху, буду, напевно, світло-сірий колір. Ось тут висів карниз, ми його зняли, зашпаклювали, треба теж білою фарбою зафарбувати. Відкоси пофарбувати, тому що там, де-не-де відставала фарба, її треба зішкурити і відфарбувати. Також ми поміняли батарею, поставили ось таку, там була чугунна маленька, її не вистачало на цю кімнату. Поставили таку батарею, треба теж все зафарбувати, пофарбувати в білий колір. А всі труби, які йдуть понизу, ось тут, і поверху я пофарбую в такий самий колір, як і стіни. Ну, звісно, не водомульсійною фарбою, а такою для батареї спеціальною. Ну і ще ось тут, де стикуються з білим, я там спеціально залишала місце. Да? Зараз візьму малесенький пензлик тоненький і все гарнесенько підмалюю, щоб не заходило на білий фон.
Ну і залишилось ще доробити цей малюнок, а потім я вам покажу. Да, стіни у мене криві. Я їх не вирівнювала, тому що у нас дуже бюджетний ремонт. Нам потрібно переїхати сюди, в цю кімнату. У нас є син, йому вже 10 років, йому вже треба жити окремо. Хочемо переїхати сюди, в цю кімнату, тому ми робимо бюджетний ремонт під час війни, щоб не тратити великих коштів. Ця квартира дуже стара, вона ще до воєнної постройки. I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. I'm in a race that everybody... Так, ну що, я вже домалювала, можу вам показати. Ось так вийшло. Там внизу ще підсихає, я була підмалювала, тому якесь таке п'ятнишко. І тут стіна теж ще сохне. Ця, що ми сьогодні фарбували. А загалом ось така у мене вийшла картинка.